Kunesikhalo endisivayo apha kwi-social media isikakhulu whereby abantu bebuzana imibuzo into yobana kanti kutheni le nto i-divorce yande kangaka ngoko yandile ehlabathini yabuya yazokwanda ke ngoko nalapha kuthi singabazalwane yabuya yazokwanda nakubefundisi. So kukhona eso sikhalo nemibuzo enjalo abantu bayathetha ke kodwa ke nansi impendulo kakuyifumane ke namhlanje ukuthi why kunjena. Isininzi sexesha singa-understand bazalwane into yobana umtshato awuqali the day umuntu etshata ngayo. Umtshato awuqali the day abantu bevumelana into yobana bazotshata. Umtshato uqala the day ndizalwa mna ndingumntwana if ndim luzotshata. Uqala on that day umtshato. I-environment endizalelwa kuyo iyakwazi uba ne-impact ekuthini indibonisa ukuthi ubomi bami endizobuphila buzoba njani na. And then ke ngoku uqala apho kuloo ndawo le ukwenyuka ke ngokuza kwizigaba ngezigaba zobomi kunye nee-challenges endihlangana nazo apha empilweni yam before ndibe ndidibana nalo mntu endizotshata naye. So yonke laa nto leyana endiyenzayo indlela endithetha ngayo zii-decisions yonke laa nto leyana idetermine into yobana ke ngoku umtshato wam uzoba njani na in future. Ubana ke ngoku andiziphethanga kakuhle before ndibe ndiyatshata nomtshato wam awuzukwazi ukuthi usombululeke. Into endiyiqaphele ke nalapha ukuthi singabazana nam ndandinaye ndithi hey ngexesha ndihlutshwa zinto zenkanuko kanje ndimane ndisuka apha entsintisweni yam ndithi yabona uba ndingakhe nditshate mntakabawo hayi I'm telling you hayi ndingasombululeka kule ngxaki le hayi suka bubuxoki bodwa obo mntakabawo. The way oyiyo before utshate uzoba yiyo na after utshatile up until you grow ebomini bakho. So umuntu ke ngoko umntwana uxhomekeke kubazali bakhe okokuqala. uThixo umdale umuntu into yobana abe nabazali and then njengoba enabazali nje ngabazali abamtishayo nabamfundisayo ukuthi ubomi bunjani buhamba kanjani ubomi and umuntu udalelwe into yobana abe notata abe nomama afunde kubo betshatile into yobana uphilwa kanjani na emtshatweni. Nawo ke ngoyiproblem esinayo enkulu neninzi into yobana isininzi sethu sizalelwa kwi-broken families, sizalelwa kwifamily whereby mhlawumbi ukhuliswa yi-single parent okanye abazali bakho omnye wasweleka omnye umzali wakho okanye bona abazali bakho bobabini basweleka ukhulela komakazi ukhulela kobani bani nakomalume ufumana la treatment eyahlukeneyo. And then omnye ke ngoko ukhulela kubazali abadivosileyo omnye ukhulela kwifamily etshatileyo ayibatshatile bona shem abantwana bakaThixo qha iproblem yabo njengoba betshatile nje abonwabisanga abasinabesananga apha emtshatweni akukho lonwabo apha kulomtshato abakuwo. Utata is just there as a father, umama is just there as a mother nje ngokwegama not ngokubana azibonakalisa ukuthi ndingumama kulomntwana I am taking care of this child. Notata azibonakalisa ukuthi ndiyamkhulisa lo mntwana. Ingxaki ke apho isibetha khona into yobana asazi ukuthi umuntu ukhuliswa kanjani nomntwana ukhuliswa kanjani ngoba isininzi sexesha nathi sikhuliswe ngaloo ndlela leyo. So sikhulisa abantu ngaloo ndlela nayo nathi esikhuliswe ngayo abantwana bethu sibakhulisa ngale ndlela nathi sikhuliswe ngayo. Omnye kaqonda ukuthi hey ndizawuzama ngandlela zonke mna into yobana owam umntana angafilishi la pain endayivayo mna apha ebomini bam and then aphethe emprotecta kakhulu umntwana wakhe emkhusela kakhulu umntwana wakhe aphethe ke ngomntwana ke ngoko engakwazi ukuzikhulela azicingele i-decisions azithathele i-decisions and then as a result xa sekufikelela ixesha lokuthi atshate ke ngoko akekho umzali wakhe on that time and akekho nomzali wakhe ngelo xesha elo. Okanye omnye athi seketshatile ufumanisa ukuthi useclose notatakhe useclose nomama ucinga umama ucinga utata kodwa funeka akhe ngokumtshato wakhe akhe ubomi bakhe ngoba umtshato is a step of being independent okanye apho zixela ukuthi ngoku hey ndiyama ngondiyozimela ngoku nami owamzi ndizozakhela nami ngoku elami ikhaya. So ke ngoku ubona ukuthi ngoku umuntu usabuyela back ekuthini afune ukucingelwa ngabazali bakhe abe ke ngoku abazali bakhe bengekho okanye aphethe ke ngoku ingasamameli nalo muntu atshate naye emamela abazali bakhe kakhulu. Abazali bakhe bathi yo hayi ngathi uphethe kabi lo nkosikazi ngathi uphethe kabi lo mnyeni lona nangasikhubuye nje na
naye umuntu ayavuma mntakaba uthetha loo nto leyo injalo. So kunezo zinto ezinjalo ke bazalwane, and then kube neziqalekiso ke ngoku ezikhona kwii-families ezisuka from generation to generation ezithi umuntu azithathe ke ngoku azongena nazo ke ngoku emtshatweni wakhe, and then esasiqalekiso singabreykekanga sibuye ke ngoku sizochitha lo mtshato akuwo ke ngoku nalona umntu. Amen. So imitshato ke ngoku emininzi ichitheka ngolo hlobo elo. In most cases, in fact, umtshato awuchithwa inantsika into eyenzeka ngoku emtshatweni ngoku, ichithwa into eyenzeke before umtshato, indlela umuntu akhule ngayo nendlela athatha ngayo izigqibo before abe uyatshata. That is why kubalulekile ke ngoku into yobana you need to make sure that you grow and you develop even before uthi ndifuna uthatha step ngoku sonto bana ndingabe ndiyatshata. So ngoba iyenzeka into yobana umuntu athi hayi ndiyangena ngoku emtshatweni kodwa abe engekabikho fully grown for uba angangena kwesi step sokubana ngoku angatshata. Mhlambi ke ubona i-peer pressure, mhlambi uva oluthandwa aluvayo lale ntombazana ngoku ajola nayo omnye, okanye le ntombazana ibona intle pha imile kakuhle mntakabawo ke, okanye omnye ubona le mfana lena ahlabelele kamnandi nasenkonzweni, hey odlala ne-keyboard, omnye azazipicturisha qoma yo emzini wami nkosi yami kodlala i-keyboard every day kodlala i-keyboard every day sihlabelele nomyeni wami xa seyinguye umyeni wami lowana abeneza pictures enjalo. Wow, Nkosi yami. Only to find out ukuthi yonke loo nto leyo ayizupasa and ayizuphumelela. So benifuna nje uveza loo nto leyo injalo bazalwane ukuthi umtshato uchithwa zizinto umuntu ahlangene nazo before. Omnye ke bazalwane eyona engamandla ke ngoko echitha imitshato ke ngoko zi-abuses umuntu ahlangene nazo before abe uyangena emtshatweni. Ezo abuses zizinhlobo ngenhlobo ke ngoko whereby ke ngoko angafumananga izinto ngokolihlobo befana ukuthi ufumana ngazo, udevelopa ngazo umntwana, and then as a result ke ngoko aphethe ke ngoko elimala ngapha. Once kwalimali ngaphakathi lo muntu ke i-engine yomuntu lena, wow, kuphandle apha kulo muntu lowo. Amen. Abanye ke ngexesha bengekatshati bajole kakhulu, bajola badibana nemijolo emininzi mntekabawo, umuntu ahambe enhlitheke sophula inhliziyo ngalamantombazana okanye ngaba bafana, zonke ezo zinto eziya, and then ude fike emtshatweni abe khathele edinwe, into ekuthiwa luthando ingasekho, into ekuthiwa zitrust zingasekho, angasena trust umuntu, omnye ngapha kwelicala lingapha une-insecurities zakhe, omnye ngapha unokuzidela, omnye ngapha kwenzeka zonke nje ezo zinto ezo zinjalo, akaziboni engumuntu kwayena, and as a result ngokufuneka zothatha omnye umuntu ukuze ancedisane nalo muntu obomo, wow, bubutyobo nje bento obo kwenzeka apha. Amen. So basically umtshato ke uchithwa zizinto ezinjalo, but I'm gonna try and break down zonke ezi zinto ezi endithetha ngazo apha nendizivelele apha namhlanje. Kodwa ke ibambe into yokubana umtshato si-step of being independent, apho ke ngokuthi ndithatha istep esikhulu ngosoba ndizimele ngoku, ndihlukane ndisuke kubazali bam ndiyoziqalela eyami ifamily, ndiziqalele owam umnombo okanye into ezinjalo, ndiziqalele okanye le nto endifuna ukuyiqala ebomnani based on izizathu zakho ke awufuna ukutshatela zona. Amen. So abantu abaninzi ke abalifuni ke ulwazi ke mntakaba, and iBhayibhile ibisitsho ke abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. There is a lot that you are going to learn apha kuyo le series endiyiqalileyo ngoko as episodes endiziqalayo futhi amnenza le ntshumayelo okanye le mfundiso. So ndicela umane ufunda ke, umane ubamba, uzijonge, uzigocagoce. Wena ongatshatanga funda, wena otshatileyo funda, wena odivorcileyo funda, wena oplan ukutshata funda, wena uyi-single parent funda kule nto ndiyithethayo nale nto endizayithetha apha. God bless you all for today. Masiyivale apha bethuna nale nto singekayimoshi. Amen. Sibonane ke kwi-episode elandelayo. Amen.